Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Erik Maulana. Jadi pada kesempatan kali ini saya mengalami kendala ketika akan memasukkan iCloud di iPhone ya, di iPhone. Namun saya lupa akan kata sandi iCloud tersebut. Kita coba masuk ke pengaturan. Lalu kemudian, nah di pengaturan ini masuk ke iPhone Anda, atur iCloud, App Store dan lainnya. Kita coba masuk ke iCloud ya, mengatur iCloud. Nah, langkah pertama kita masukkan ID Apple ya. Oke, kita masukkan ID Apple tersebut ya. Lalu kemudian kita klik berikutnya. Kita tunggu. Lalu diperlukannya kata sandi. Nah, di sini saya lupa akan kata sandi saya itu sendiri. Lalu jika kalian lupa akan menggantinya, klik di tidak memiliki ID Apple atau lupa. Nah, kita klik. Oke. Kita klik lupa ID Apple. Oke, terdapatnya keterangan lupa kata sandi. Masukkan ID Apple Anda untuk melanjutkan. ID Apple kita masukkan kembali ya. Karena ID Apple ini saya masih ingat, namun tidak ingat akan kata sandi ID Apple ini ya. Kita klik berikutnya. Nah, konfirmasikan nomor telepon. Masukkan nomor telepon terpercaya untuk melanjutkan. Nah, di sini tertera dua nomor, ujung nomor telepon ya, yang saya daftarkan terlebih dahulu ya, yang sebelumnya saya pernah daftarkan seperti itu. Kemudian kita masukkan ulang nomor telepon yang seperti didaftarkan terlebih dahulu ya, untuk proses pengiriman nomor verifikasi. Kemudian klik berikutnya. Nah, kode verifikasi, masukkan kode verifikasi yang telah dikirim ke nomor yang barusan saya masukkan ya. Oke, kita proses memasukkan kode verifikasi yang telah dikirimkan ke nomor yang sudah terdaftar di ID Apple ya. Masukkan kode sandi untuk iPhone lain. Masukkan kode sandi yang Anda gunakan untuk membuka iPhone. Oke, kita masukkan kata sandi iPhone ya. Nah, kemudian masukkan kata sandi ID Apple baru. Oke. Kita membuat kata sandi baru. Kemudian verifikasikan. Kemudian klik berikutnya. Nah, kata sandi Anda telah diubah. Mulai sekarang gunakan kata sandi baru untuk masuk ke akun Anda. Oke, kita tap selesai. Masuk ke iCloud. Nah, syarat dan ketentuan kalian bisa membacanya ya satu persatu, lalu klik setuju. Setuju. Masuk ke iCloud. Proses masuk ke iCloud. Masukkan kode sandi untuk iPhone lain. Oke, kita masukkan ulang kode sandi yang tadi ya.
Nah, oke, telah selesai ya. Kita masuk di ID Apple ya, di iCloud. iCloud, media dan pembelian, laca, keluarga berbagi ya. Rick Maulana, PC, Windows. Oke, jadi cukup sekian. Cara bagaimana mengatur ulang kata sandi yang lupa pada saat akan memasukkan iCloud di iPhone ya. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.